Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat tani kawan semua? Berjumpa lagi dengan channel Tani Sekawan. Pada kesempatan siang hari ini, yaitu tepatnya panen ke-30 campli jra. Nyoe keuh kondisi campli uroe nyoe. Nyan. Mantap dan super. Talakée doa harga pih beulagak uroe nyoe. Nyan ban kiban lagak bak dapot, meunan keuh lagak bui beulawa. Nyan ban meuhan reuloh geutanyoe peutani. Hana rot pike. Nyan ban taharap pih kan beubagaih aju di ék barang, jadi mangat seumangat lé peutani ya. Nyan meuhan.